Nyob zoo, nyob zoo sawv ntxov na. Paj Huab los sim khaub ncaws rau peb saib. Hnav tau seb zoo nkauj npaum li cas na. Zoo nkauj xwb xwb. Li no mas hnav tau los mas thiaj zoo nkauj. Ces koj mas nkag los nyob. Lub qhov rooj muaj ntsis ci na tuaj. Rub mas. Zoo nkauj tiag tiag. Kuv li kuv tseem tsis tau na. Cov no ces khaub ncaws Hmoob no ces peb tseem coj pes ntxhua. Tsis tau muaj nees ej tuaj txog li ces muaj Paj Huab ib leeg xwb. Tej zaum hnub no lawv tuaj kuj yuav luag tag lawm, tag kis teb ces tej zaum peb tau thaij nas thiab. Peb qhov chaw pw ntawm no yog peb lub txaj pw, nag hmo Paj Huab pw ntawm ntawd, pw ntawm tus ab dais dawb ntawd pw, ho tij pw hoob sab tom no, ho kuv ces pw ntawm no thiab. Kuv pw hauv no, muaj peb hoob pw diam ces peb nyias pw nyias xwb. Yus kho kiag yus xwb mas. Hnav tau khaub ruag ces yuav tawm pais sab nraud haib puas muaj hluas nraug tuaj thiaj muaj hluas nraug pum yus. Ua Paj Huab, lawv hais tas yog koj tus hluas nraug tsis hlub koj ces kom tso koj rau lawv no. Thab, lawv xav paub tias koj tus hluas nraug yog leej. Ces dawb dawb zoo nkauj dua. Ces daj tsis tshua haib mus ces dab. Tsis tau laib thiab, koj nyob qhov twg ne? Koj xa duab tuaj kuv saib ho, neeg coob coob thiab kuv nco tsis tau tias yog tus twg li os. No de. Paj Huab, sim cev no sab, ces koj ntshe rau cov niam xwb. Thiab rau tej thaum es tsham xwm rau kuv hnav. Hnav cev dawb dawb mas koj thaij thiab, koj thaij thiab zoo li nws qhaub koob dua. Ces koj le, ces koj mas nws qhaub koob dua. Ces koj ces Paj Huab ces tseg rau cov niam, ces tseg rau cov lawv los pab koj. Txawj kawg tab tig los no ib ntxees tso mas txav tom ntej rau lawv saib koj puas zoo nkauj. Ne, zoo nkauj lawm lauj, ib no xwb. Daws ces daws. Muab cev no hle ces hnav dua cev tshiab rau. Cev tshiab ces tshiab tshiab. Cov khaub ruag. Haj yus, cov niag no pw tau phem luaj na lawm. Tag tiag, kaj kaj ntug xam maj tsis tau sawv na ha. Kav liam nws pw nws na, pw kom txaus kom nws zoo siab nws mam sawv. Tam sim no ces Paj Huab wb tab tom mus ntxhua khaub ncaws. Kev mas nyas tiag tiag li lawm. Nws tsuag nuv xwb tiag. Paj Huab ua ntej kuv mam li lawv qab xwb os. No ces kuj yog ib txoj kev mus no tod lawm na. Kev zoo li no xwb tiag. Ne, peb lub chaw ntxhua khaub ncaws nyob tom ntej tod lawm xwb. Nej tsis xav pom los nej yuav tsum tau pom. Txhob xav xav lawm yog txiv yuav thoj mas. Ub, tej no nej saib lub zos no mas xis nyob tiag tiag li lawm. Muaj ntsis zoo li nuav. Ub, kuv tsis nco qab nqa kuv sab khau tuaj ntxhua. Kav liam ib pliag mam mus ntxhua pem tsev xwb. Kua muag tawm. Puas muaj neeg nyob na koj? Tsis muaj los? Txog peb lub hav dej lawm na. Peb lub hav dej nyob ntawm no xwb. Ntawm no kuj muaj ib tug dej ntws ntshiab siab tab sis tus dej no tsis zoo dai. Peb nqis kag hauv no hauv nuav ces, mus kag hauv nuav ces, mus kag rau nram nuav ces. Peb lub qhov dej nyob ntawm no. Dej tob tob na. Coj nej pais saib lub qhov dej zoo cas na. Peb lub qhov dej os. Peb lub qhov dej ces zoo li nuav tiag, li no rau lawm kag. Ub, txhob muab xov tooj tso ze no tsam pliag plam tes ces nplaj hauv ces tsis laib li ntag ha. Ib pliag mam qhia tsi ne, tos me me kuv mam qhia tsi ne. Tos me me thiab na. Lawv dej ntxhua khaub ncaws tag ces cia li tso no ces txhuam kiag tag ces rau yog yom. Plaub tseem lawv ntxhov tab sis mas wb tso kawg nws los. Ib chim wb laj laj daus dej daus tsis laib ces wb mus cug tus ntawd los ntxhua hab mas. Tus ntawd lawv pov khaj yam pov ub pov no. Yog hais tias txog, Mas qhia neb pem peb mas peb lub qhov dej tseem txaus hlub tshaj no. Tiag hos. Poob kiag hauv ces mam ntho tau. Lawv khawb cas hauv. Khawb tsawg mev. 3 mev nyob hauv ho. Koj los thaij mas ntxhua los lawm. Tsis no ces wb twb ntxhua khaub ncaws tag, kuj thov txim qhov puag ta tsis tau tsom rau nej saib thiab. Twb yog hais tias wb tseem muaj me ntsis hauj lwm, tseem nrog lawv tham xov tooj me ntsis ces thiaj li tsis tau tsom rau nej saib xwb os. Sab puag tom no es kuj muaj ib tug dej ntws ntshiab si puag pem roob los thiab na. Ntws puag pem lub hauv hav puag pem no los. Tej no mas huab cua zoo tiag tiag thiab tej nroj tsuag no los ntsuab xwb xiab. Ntawm no kuj yog lawv cov zaub es pub nyuj thiab na. Mus puag sab nram no ces kuj yog ob peb tsob xyoob thiab. Tus dej kuj ntws qhov no mus tshwm puag nram kev loj nrad lawm na. Ces mam li tsom qhov no mus rau tom tsev rau nej saib thiab. Wb puag ta tuaj ces tsom sab nram no xwb, tib no mus ces wb thiaj li tsom sab pem rau nej saib na. Sab paj zoo nkauj kawg ntawm no thiab na. Tsis yog vauv thiab los yog txiv hluas thiab los? Txoj kev mus no puag tod, kev loj loj xwb os. Ntawm no ces ib puag ncig ntawm no Hmoob tseem tseem xwb na, thiab hluas nkauj kuj coob kawg li thiab. Tej no ces Hmoob li Hmoob xwb na, ntawm no ces cov Hmoob nyob ntawm no kuj yog coob kawg li thiab lub zos no na. Muab kuv, kuv mam xa rau nws. Li mas. Qhov no ces nce mus pem lub tsev, peb lub tsev nyob pem xwb. Nplua kawg kiag li thiab na. Qias qias na. Ces maj mam mus tsam nto thiab lauj. Tsis pom kuv los nej saib Huab ntej. Ib pliag no Huab mus tab laj ces nej pom wb ob leeg lawm. Ziab sab pem ko, sab tom no. Nws mus nqa cov kas khaum khaub ncaws tuaj khaum thiaj li txaus ziab. Tus nqa khaub ruag. Koj ces nyob hnab tsho no. Peb lub tsev os, zoo nkauj tag tag li os. Tso peb lub tsev rau nej saib ib lwm na. Tsom tsom thiab tab sis tsam nej pom tsis zoo, qhov no ces yog qhov chaw ua zaub mov noj thiab rau tais diav. Hauv no ces yog ib hoob pw thiab ho tub yees. No yog peb lub tub yees. Tom no ces yog peb cov chaw khaum khaub ruag khaub ncaws thiab rau khau thiab khau ces pawg lug cov no xwb. Ces pem no tib cov, kuv cov nyob sab tim ntej no kuv cov ces muaj plaub tsib sab xwb. Khaub ncaws yog tsawg tsawg li no xwb peb ib hoob pw no thiab. Kuj muaj ib lub qhov rooj no thiab na. Ho ntawm no kuj yog muaj ib lub txaj ntawm no. Qhov no ces kuj yog lub tub rau khaub ncaws thiab. Coj nej pais saib Paj Huab sab nraum zoov ziab khaub ncaws ib pliag. No ces yog peb qhov chaw ua noj ua haus lub qhov cub tab sis peb twb tsis tshua rauv taws. No ces tab tom ziab khaub ncaws na. No ces Paj Huab ziab khaub ncaws puag tod tuaj kom ti nkaus puag tom no na. Khaub ncaws ces ntau li ntau xwb, cov khaub ncaws Hmoob thiab, kuj yog kuv cov thiab, khaub ncaws Hmoob thiab. Li ntawd xwb tsis muaj dab tsi ntau tshaj ntawd thiab. Nws huab yus tej nroj tshuaj pem no mas ntsuab tau zoo nkauj tiag tiag li lawm. Ua yog ntuj los nag qis neeg tiag tiag. Thiab wb pais yuav ob peb sab loos tis thiab hos. Khaub ruag ntau. Ziab khaub ncaws tag ces wb tseem mus tab laj thiab, ib pliag mus tab laj ces mam li. Hnub ob hnub no ces tsis tau thaij nas ces peb ces nyob li no xwb tiag, nyob ua khaj khuav no. Tshaib plab ces noj mov, nkees ces pw, tsis muaj hauj lwm ua li, yog yus tsis tau thaij nas li no. Qaib peb twb tsis yuav qaib tab sis cas peb ho muaj qaib thiab, peb kuj tsis yuav aub tab sis peb ho muaj aub thiab, txawv txawv lawm. Tsis paub yuav hais li os. Ces Li ntawd los tau na. Peb cov khaub ruag, ziab khaub ruag tag ces tej zaum ib pliag kuv yuav mus kho kuv sab khau. Cov dej no cov dej peb tso dej los mus siv li ntawd na. Peb cov khaub ncaws, khaub ncaws ntau ntau li nuav. Ces li ntawd peb mam li sib ntsib dua rau daim npab las tshiab na cov ib txhia sawv daws. Kuj nyob zoo nej txhua tus thiab ua tsaug nej tseem los caum caum peb thiab os.